Hingke bayasong fade singtini kwbangma salni yagulo sini bubagarano tüine kisi sa kok salayana noro jotono saimang baikana te khana baikana sini bubagarani sak belai chaini bagui bo fatar hasteo thangui bini sakno najakna bagui thangmani tei bo tabuk sak jora najagui no tongkho fia agini haibini sak rokle kle korikha bo obono bini team rok bai eba bini MLS rok bai bo kok sahoro samung kaham khanjani bagui tei tipra sano hamjakna bagui o sahoro bo belai khe ramui thangka bini sak haipano bo bokha thैया tabuk phano bo bokha ragui kok kotor bai khe bo kok sahorni tongkho tei kok kasahorni tongkho oro kaisa sanani musungmani ke haisi sing kwbangma agi bono teinai tongthoklayo bono thangmanu kangke khapangkha sranglaiyo khum salayo sini raja ni singbono manilayo fia tabuk phano fadi sing bo singbai kri phano eba bo fatar hasteo thangine haimya naja tongphano fadi sing bini bagui kisa suri layano te bini sakni bagui sing mondiro thangai sing motaira layana phaidi jese khefano bini sak hamai basrani bagui sing sini bobagarni bagui sing suri layana agi sing suima hakeno agi sing bini bagui mondiro thanginai mombati sogui bini sakni bagui sing salaima hakeno fadi sing motabo salayano tini ST Prasa channel ni bisingtui norokno obono sawo eba sanani musungo faidi sing agi bono borom roma hakeno bini bagui agi bini sakni bagui agi sing surima hakeno fadi sing tabo suri layano bini sakni bagui bo paithago okolo sawo ani sak hamyana hamrna bagui ang bithirok nangya ang norgi thanchasa nango honibo saino tong aboni bagui faidi sini thanchano sini thanchani phano sing surimani bisingtui bini sakno hamre layano faidi ge baya song sungo video no share khailayano je mansak tei o channel no bosong support khailayano korungui tongdi ST Prasa channel ba hambai।